pakhatnak i rel ka duhmi cu Rom dal 12 caang hnihnak te kha ka van rel lai. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u, sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Cun pakhat van Peter kuat khat a ngan pathum hme pakhat in sau nawn ka van rel ṭhan lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan val kha an nawl nan ngeih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah na nun ti le zeitluk in dah nan upat hna ti kha anmah nih an hmuh ko lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah khan a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Cun pakhat van rel ṭhan ka duhmi cu chimtu in chim khawh kan van zuam te lai sau pah cang caah khan Kolos a ngan pathum chung ta kha kan van chim te dingmi cu sala tuzan kan dihlak i van i ruat hna ti ka duh van ruah ṭi ding ka duhmi cu kan nunnak ah hin thlennak Khrih nih thlenmi nun neih lo ahcun Pathian lung aa lawm lo timi kha chim ka duhmi cu a si. Tuchun i kan chimmi kha Bawipa a lawmhtertu thil Bawipa kan lawmhter a si ahcun Kanaan ram tinhmi promised land kan phan ve ko lai nain Pathian duhning kan nun lo i Pathian kan lawmhter lo si ahcun Kanaan ram timi tinhpiakmi promised land kha kan phan ve sual lai lo ti kha ka chim. Le cucaah cun cu Israel mi hna nih zei ruangah dah Kanaan ram an rak phanh lo ti ahcun Pathian an doh caah le an vuivai tuk caah le an zumh khawh lo caah khan an phanh lonak kong kha ka chim i tuzan ah makha van peh pah bantuk in chim ka duhmi cu Pathian duhmi thil hi zeidah a si? Pathian a lawmh taktakmi kha zeidah a si ti kha van zoh in nu kong in chungkhar kong khan donghnak kan phih te hnga ti kha ka thlacamnak cu a si i thlacamnak in ka bawm ve te u ti kha van sawm zong kan duh hna. Rom cakuat kan van relmi hi Paul nih Rom khuami hna sin a kuatmi hna a si. Zeicaah dah ti khan a kuat hna tiah cun Rom khua hi an rak sual tuk ve. Hnahchuahnak an rak neih ning te hna, duhfahnak an neih ning te hna, an puar ning te hna, an uah ning te hna, Pathian an ṭihzah lonak te hna a tampi kha a um. Le khat ning khan cun zeiti hmanh in Pathian lungton khawh a si lo ti kha Paul ai fian tuk caah khan ca a kuatmi hna a si. Zeitluk in dah an sual ti ahcun Pathian kong kha hngalh taktak cu minung nih khan an lung chung i chiah an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. A tanglei ah khan tunai ka van chimmi hnahchuahnak te hna, ṭhatlonak te hna, duhfahnak te hna, lungthin ṭhalo vialte le pakhat le pakhat i congoihnak te hna kha an nei ti kha amah Paul lila nih khan a van langhter. Kha nun bu khan Pathian lungton khawh a si lo ti ai fiang tuk. Khati i phorhlawt bu, keimah ti bu, hnahchuahnak hna neih bu, Pathian thluachuah a si ti hngal lo in duh paoh in taksa nuamhnak te hna um bu in Pathian ai lawm lo ti kha ai fian tuk caah dawtnak le siaherhnak ngai he zeitindah ca kuat hna ti ahcun atu nai ka van relmi kha a si. Hi vawlei kal ning hin kal lengmang ve ti hlah u. Bawipa nih chunglei in nan nunnak hi in thleng hna selaw, a dih umnak in in thleng hna selaw, a ṭhami le a dingmi le Pathian duhning in nung u ti kha ca a kuat hna. I kha vialte an nunning kha zeidah a si ti ahcun cu an duhmi an sining vialte kha hrin ṭhanak nei lomi ti ko sih, a piangthar lomi nih kan duhmi lawng te a si dih. Khrih dawtnak a thei lomi kan nun poah ahcun Khrihfa kan si tik zong ah hin a phung men si kha kan za. Kan lungchung taktak in Pathian kawl kha kan i tim lo. Cu pin ah cun hnahchuahnak zong an nei tuk. An hakau tuk fawn. Keimah ti lungput an nei i ṭhatlonak phun kip kha an neih tikah khan kha thil nih cun Pathian a lawmhter kho lo ti a hngalh tuk tikah hi vialte hna hi cu vawlei cung kal ning sawh a si. Pathian fale a simi hna, zumtu a simi hna nunning a si lo hi ti khi si ko. Le cucaah cun hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami le Pathian nih a lawmhmi thil kha nan tuah khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si. Tuchun ah tuzaan ah zeidah chim ka duh ti ahcun Khrihfa kan si kan ti ve ko zong ah hin cu bantuk lungput he kan um ve ko si ahcun Pathian a lung ai lawm lo ti kha fiang tein hi Bible nih a kan cawnpiak. Hnahchuahnak te hna, keimah tinak te hna, phorhlawtnak te hna, thil ṭhalo kan chung ummi vialte kha zumlotu nih an neih khin cu a poi lo ti awk khi si. Cun Khrihfa ai ti ve ko ṭungmi, a piangthar ai ti ve ko ṭungmi nih kha vialte neih kha cu sullam nei lo si Paul caah khan. Le hi vialte hna hi cu Khrihfa ai timi, zumtu ai timi nih cun nan neih awk a si lo. Cucaah cun hi vawlei kal ning hin kal lengmang ve ti hlah u. Pathian nih hin nan thinlung a dihlak in in thleng hram hna seh. Thlen dih lo khin cun Pathian lungtong kho ding a si ti lo. Cucaah cun lenglei si loin chunglei in thleng hna seh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah hi tuzaan i ka chim hnawh chan cu a si. Khrihfa kan sinak ah hin a leng cun a ṭhami kan lo viar. Kan dihlak hin dawh a ṭhami kan lawh cu. Kan dihlak hin vancung kai ding kan lo fawn le Bible umtuning cun kai dawh kan si fawn lo. Khrihfa kan sinak le a sau em em. Pastor hna kan si, Khrihfa upa nu upa hna kan si nain kha mit hmuh lo sualnak kha kan chungah a khah in a khat. Le cu a khatmi cu Khrihfa nun cu a si bak lo. Paul ai fiang tu kha nun pawl cu vawlei mi hna an nunning si cah hin nannih cu Pathian tu nih hin nan thinlung a dih umnak in in thleng ko hna seh a timi kha si. Kan thinlung chungah Pathian nih thlennak a dih umnak in a pek lomi hna paohpaoh hi mi buai kan si. Chungkhar zong min hok, Khrihfabu lak zong min hok kan si zungzal. Sihmanhsehlaw chunglei ai thlengmi hna nun nih hin zeitik poh lunglawmhnak, hnangam daihnak anmah nih an neih lawng si loin midang caah zaangdam te an si zungzal. Ka phak zam a si a thaizan rak ka chim. Chunglei ah thlarau um lomi cu mi he kan i chawnh lo hmanh ah mi fak pin kan ti hna lo hmanh ah dakaw kan ṭhut hmun in mi an thin kan hunter khawh cu ka ti. Kan a uah ning te hna, kan lamkal ning te hna, kha kan sining nih khan mi he zong kan i si lo nain mi ing a puanter. Mah cu zia cu zumtu hna nih cun kan neih awk a si lo ti kha Paul nih a chim. Mi Bible ca hi ka uar ngai ngai. Lenglei cun kan i thleng tuk le tu ti awk ṭhalo kan i thleng. Paul nih a timi cu um, Pathian theih taktak zong hi an duh lo ti. A caan ahcun pianthar hna hi kan ṭih hnga ti ka ruah caan um pah ve cu. Piangthar cangmi nun le piangthar rih lo i Khrihfa nun kha ai thlau tuk. Bible fiang tein kan hmuhmi cu mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih cang hnu ahcun mithar a si. A nunning hlun kha a lo i nunning thar ai thawk cang a ti tikah khan a caan ahcun pianthar hi kan ṭih hlah maw ti awk khin ka ruah caan tampi um. Thawngṭha cu kan thei ngai nain kan kaltak sian lomi tete a tam tuk caah hin kan ṭih hnga maw ti ka ruat. A caan cun vawlei thil dawh kan tlaihchan tuk ve cu aw. Tahchunnak ah phaisa hna kan tlaihchan tuk van kaltak dih cu har ngaingai ko la. Hak ko kan ti lengmang mi zong hi van ṭhumh ruahmah cu har ko la. Keimah ti zong cu kan nei lo, kan ua lo kan ti nain kan rak neih dihmi kha a caan te i sinak van langhter lo hi kan ṭih ca zong si kho ve men ko. Kha vialte hna kha minung sinak in kaltak hi a ngah bak lo. Chunglei in Pathian thlenmi fale hna an nunnak tu cun fawi ti an kaltak nain minung sinak in leng le ai zuammi hna kan nun ahcun zeimaw caan te hi cu kan van i thleng ko nain a caan a rauh tikah zeimaw thil a hung phak tikah khan kan sining kha a rak chuak lengmang. Le cucaah cun Paul nih timi cu Peter kuat khat sorry Korin Rom kuat Rom dal riat panga in pariat zongah fiang tein kan hmuhmi zeitindah a si ti ahcun a minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih khan an duhmi nih khan an lungthin cu a uk. Thlarau nih a chimh hna ning in nung u tiah Thlarau nih a chimh duhmi ning in an lungthin cu uk ve hna. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phi chuak cu nunnak thihnak a si. Sihmanhsehlaw Thlarau nih uk ahcun a phi chuak cu nunnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlarau nih ukmi nun neih ding ahcun vawlei thil bak tampi kaltak kha. Vawlei cung si caah zakhat in zakhat kaltak ti cu a har tuk lai nain kaltak a hau timi lungput he Bawipa kan neih lengmang mi kha cu lungput te cu Bawipa nih a duhmi a si. Cucaah tuchun zong thawngṭha ka chimmi cu Bawipa cu neih law an neih ve lai. A cheu cu neih hrimhrim kan tim lo. Thinlung zong in neih kan tim lo i pumsa zong neih kan tim lo. Kha bantuk hna kan nun ah khan Bawipa a lawm hnga ma ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Peter cu kuat zong khan zeitin thla kan hmuh ti ahcun cucaah cu atu thawk in hi vawlei cung i nan nun chung cu mi minung duhnak kha si ti loin Pathian duhnak tu kha i ukter cang u. Lawki mi hna nih an rak tuah tawnmi kha za ceu in nan rak tuah cang. Pumsa duhnak te hna, hornak te hna, zuritnak te hna, Zuhmun i nuamhnak te hna, bawilamnak te hna le fihnung a simi siasal biaknak te hna kha nan tuah dih cang caah za cikcek seh tiah a ti. Khrihfa kan si hlan ahhin zeidah kan tuah ti khi a ruah kan a thei lo kan nih cu. Khrihfa kan si hnu ahhin teh kan pianter hnu kan pianthar hnu hin teh zeidah kan kal awk ti hi kan a thei hnga ma ti ka ruat cu. A taktak ti ahcun Khrih nih chunglei in thlen ve mi nun kan neih ahcun kaltak mi cu um bak kha. Kan tlaihchan tuk mi zeitel kan kaltak lo i Khrihfa kan sinak in kan hong ṭhannak in kan si mi lungput kan neih peng ko rih ahcun chunglei in Bawipa nih a kan thleng rih lo tinak a si lai ti keimah ka zumh ning cu a si. Lenglei thlen cu a tam ngaingai tikah hin i theih khawh a si ti lo. Khrihfabu tuanbia an ṭialmi zeitindah an ṭial ti ahcun Khrihfabu ah hin phoih hnih minung an um peng ti si. Hmuh khawhmi Khrihfabu le hmuh khawh lomi Khrihfa ti an um. Hmuh khawhmi Khrihfa cu a tam deuh an si zungzal ti si. Atu ai pummi vialte hmuh khawhmi kan si so. Hmuh khawh lomi Khrihfabu Khrihfa cu Khrihfabu chung hin mi tlawm te lawng an um ti si. Cu hna pawl cu atu kan chimmi Khrih nih chunglei in thlenmi an si ko nain mi tampi nih cun thlen an si kha hmuh khawh a si lo. Nan hmuh khawhmi Khrihfabu tu cu Khrih Khrihfa tu cu Khrihfabu chung hin kan tampi nain Bawipa nih cun hmuh khawhmi nakin hmuh khawh lomi Khrihfa kha a thim deuh te ko lai ti kha Khrihfabu tuanbia an ṭialmi kong he ca ka relmi um. Ka thinlung he chuak ngaingai. Kan bu cio khi ka hei tuak. Nizan ma si ti nim he pastor pakhat pa nih timi cu kan Khrihfabu hi a sining te bak in mi um lonak in nan Khrihfabu chung in hodah dong zeidah vancung kai lai tiah ka hal u le dong thum lawng an si lai tiah ka ti. Keimah nih amah khan ka khan ngam mi cu dong thum si ti i bu ngen nawn an si ve cu. Tuzan hin sia thaw sia tawng hal ning le bu zet dak in zei zet dak amah an khan khawh thang ha. Keimah zong hi ka hal u la kanmah dong ka khan kho la lo mu. A har ngai te. Hmuh khawh mi visible hmuh khawh mi le invisible hmuh khawh lo mi timi ah hin hmuh khawh mi Khrihfabu chungah tampi kan um nain vancung phanh lo a fawi te. Kha thilri menmen bu in vancung phanh sisela cu a fawi tuk ko hnga. Cucaah cun Paul nih cu Pathian lung a tongtu ding taktak nun cu vawlei thil kaltak bak a hau. Vawlei sining nih ukmi hna cu an nunnak cu a phichuak cu thihnak. Thlarau nih uk i thlarau hruai ning a kal pengmi hna an nunnak cu nunnak le lawmhnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu nun cu dawtmi nu le pa u le nau hna tutan crusade in sawm kan duhmi hna a si. Kanmah duh ning le kanmah huam ning ma kan kal peng ko lai. Kan caan zong hi kanmah serem ning in ma kan phen peng lai. Kan chawva hna zong kanmah serem ning le duh ning ma kan phen lai ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Voi tampi cu thim dingmi pahnih um peng. Zumtu kan caah cun kalnak ding maw kal in siseh kal lo in siseh tuah in siseh tuah lo in siseh thim dingmi hi Khrihfa zumtu kan caah thil pahnih ai ai tong peng. A thimtu kan nawl kan sining a rak biapi tuk. Nangmah nawl si keimah nawl si. Bawipa nih cun kha kal hrim hlah ti cun an ti bal la lo. Freedom of choice a kan pek i kan i thimmi cung cio in cu nunnak lam cu a zawhmi kan si. Khatlei kan chim si ahcun pumh um lai, asilole hawikom len ding um lai, asilole bazar kai ding um lai i nai thimmi ning te khan na nunnak a phi chuak si ko lai. Mah cucu Baibal nih a kan chimh ning a si. Phaisa hmennak zong si ṭhiamṭhiam ko la ti hi ka zumh. Ka chim pengmi chim lo kum khawh lomi cu hi tluk i chawva tampi Pathian nih a kan hmuh i mah ca lawng i chawva si ding hi cu a si thiam bak lo ti ka ruat peng. Kanmah ca lawng si sul hi zat zat peknak ding a sullam lo ti khi dawh kai cu ka zumh fawn cu. Zeicahti cu kanmah kan rak phak lio hin kan pa le hna an phak lio 1996 ah hin thongkhat fai an rak hmuh le a rak kan kuat i a za ngai ko. Kum hnih hrawng kanmah kan rak ra i kan pa hmuhmi khi tampi karh kho lo. Thong hnih tling deuh lo mah lio cun kan ra le kan a zaat pinah hin nu lei pa lei cingla rualchan kan zoh khawh fawn hna. Tlawmpal kan um le kan nau le amah nau le keimah nau le kha Malaysia kan kalter fawn hna. Kan a za ko. Kan um deuh le tlawmpal rian van thleng i thong thum hrawng a van hmuh i kan a za. A hlei maw hlei hlei hlah. Hiti ruah cun hlei ding bak kha thong khat fai hlei ding sinah a hlei fawn lo. Keimah Pathian zaangfahnak in Khrihfabu nih an ka dawt i lahkhah an ka pek i kan income a sang deuh i a sining ah cun a hlei ngai ding sinah a hlei hlei lo. Zei bantuk business kan ṭuan len zongah khan kan hmuhnak a tam ngai nain kan za ti um bal ti lo. Kan phaisa tawnghtham ning hi ṭha tein tuak ahcun Pathian ai lawm la ti ka zum bak lo. Zeicahti cu kanmah dawng ca lawng ahcun atu ah hin thong thum in thong ah kar hmuh cu a za ding kan si cu. Laimi cu sifak fate kan si le apartment um zong ai ziak tuk rih ding khi kan si ko. Motor zong SUV si lo zongah small car te zong ai ziak tuk rih ding kan si ko nain kan i ziak ve ti lomi cu vawlei nun nih a kan nenh tuk cang. Tuzan chim ka timh lomi peknak kong tlawmte van pial ta ka duhmi zei thla si ti ahcun pek ding na neih bak lo ahcun na nun ning thleng ti si. Zeicah ti cun thih hlan lo i pek ding neih lo. Bil i dih zungzal mah innchungkhar ca dih zungzal i thih ko lai nak cha cun an ti. Zeitindah an ṭial ti cu an kan bawmhmi ruahnak cheuh nan aa piang pian tuk le chim ding si lo nan ca an ṭialmi si ko le hei chim ko ning. An timi cu na thih hlan lo pek ding neih lo nak cha cun ti. Apartment na ummi thongkhat man na ummi kha zariat man ah a ṭhial an ti. Motor SUV na citmi kha small car a ṭhial an ti. Asian store i Asian grocery na kal tawnmi kha Walmart te hna supermarket i ṭhial law pek ding cu a um hrimhrim ko lai an ti. Amen. A hmaan tuk a hmaan tuk. Kan living kha tlawm te van sawh ahcun a um bak. Zeizat kan rak hmuh zong khan a um kho. Atu cu kha lei kan pen lo kan i cu zumtu ṭha timi hna an nun an thlenmi cu kannih ca cun ai bingtalet cang. Cucu nanmah lawng kan ti hna mi si lo. Kanmah chung zong kan si ve. Motor hmemi in SUV, apartment in inn, inn pakhat in inn dang. Cucu Laimi lifestyle ah thla cang. Khakha a sual ka ti ma a sual hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kha lawng te rian lengmang i kan hmuhmi vialte kanmah ca pek dih. Kan caan vialte kanmah ca i hman dih ahcun a phi chuak cu nunnak si ding cu a har tuk. Kha vialte zong tuah pah khawh dih in kan caan zong Bawipa thangṭhatnak ah hman ve. Kan chawva hna zong mission rianṭuannak hman ve. Cheuhra cheukhat lawng si hlah ee. Atu ahcun aw ai fiangmi cu cheuhra cheukhat a pemi cheuhra cheu nih a pemi zumtu tampi dawh um cang cu. Cu lio hna kan pek lo hi zeitin hme Pathian cu ai lawmh la. Cheuhra cheukhat hna cu tak tak ahcun kan pek ti zong khin ruah ding si lo. Kan chiah ti tu khin kan ruah ding a si. Peknak lakah mi tampi nih an ruah sualmi cu cheuhra cheukhat pek hi top a si, ceiling a si tiah an ruah a ti. Sihmanhsehlaw peknak vialte lak ah hin cheuhra cheukhat peknak hi a niam bikmi ground a si tiah an ti. Zeicahtiah cheuhra cheukhat cu na ta a si lo caah na chiahmi si caah na pe lo ti tluk a si i a zei nemmam top si hlah vawlei hri bak a si. Zeicahti cun cheuhra cheukhatnak in na income chung khin thlekhat ah tam deuh na pekmi a um lo caah khan sang tuk in na ruahnak a si an ti. Mah cu Bible ummi cu si lo cu peknak kong ai fiang tukmi hna nih an ṭialmi cheuhra cheukhat pek kong cawnpiak thawngṭha chim an ka fial lio ah ka relmi si. Nihin ni tiang ka philh kho lo. Kan nih nih cun kan vai uah ngai le thongkhat hna van pek cang cun phundang nawn te ummi nih theih lo ale an kan theih khawhnak ding lam van kawl. Thong hnih pek ahcun lamkal ning ai dang an ti. Laimi tu thong hnih hrawng a pe khomi kan tam pah Bawipa ṭha tuk. Thong thum pek hrim ahcun vai hruaitu ma zultu dak neih dawh kan sang. Kan lungput kha kan pek khawh le Bawipa a ṭha tuk ee tiah amen ti ko si ca i lawm ko si ca phorhlawt ding um ṭung lo. Pakhat pa nih timi cu kan pastor pa tham cu ka cawm a tin ti cu. Amah nih pekmi kha tam nawn ko. Pandemic hlan khan si ve i a sau nawn cang i cu lio le mah cun thong hnih pe khomi kha an tam tuk ve lo. Thongkhat cu an rak tam pah nain thong hnih a pe khomi an tlawm deuh caah a si men lai tiah ka ruah i kan pastor pa cu keimah thawhlawm pei aa zat ko cu a ti an ti. Ka hei ruahmi cu a hmaanmi lo nain amah kha a um lo zong an Khrihfabu a thi lo reng. Khrihfabu cu Bawipa nih a thisen tlenhmi si i nangmah le keimah kan um lo zongah Bawipa nih hin a nunter peng lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nai hrawng ka chim pahmi cu i uah duh hlah usih. Khrihfabu cung hna nuar duh hlah usih. A nuartu paoh kan cei ka ti peng. Nangmah lo zong in hi Khrihfabu zong a si kho tuk. Hruaitu pastor thok in Khrihfa upa maw nu upa maw khua an hngal le nangmah lo cun an ti hna le nan na zumh viar. Zumh nai sai hlah u. Nangmah lo in mi Khrihfabu an si khawh tuk ko ṭung. Nangmah lo in MCIC ti cu an si khawh tuk ko ṭung. Keimah zong ka ti tawnmi cu kan Khrihfabu hi hiti ruah cun pastor lo cun a poi tuk la ti ruah sual a fawi te nain keimah lo men an si khawh tuk cio ko cu hi vialte vawlei cung Khrihfabu vialte siamah hlei sung umnak bu cu bu khat lawng pei si ko cu a si kho e. Cucaah cun kan pa khi Khrihfa pa ṭuan hin zeimaw in a tuahmi tete khan ai phorhlaw la ti ka phang tuk la ka chimh peng. Kanmah nupa kan um lo zong Khrihfabu cu Bawipa nih a thisen tlenhmi Khrihfabu sil a nung tuk la a ṭhawng tuk la a caan cun kanmah hmanh nih thilrit va si usil kan va theih ma zei hme ka ti. Cucaah cun kan tuah khawhmi zeihmanh phorhlawt ding um lo. Zeitik hmanh zong nuar fawn hlah. Meeting kai te hna nuar hei ti. A nuar nuar hna seh rak lem ti hna hlah u. Anmah pei an cei ko cu Pathian sin hodah nuar kho lai. A tak tak te cun kan ṭuan hnawhmi rian taktak cu Bawipa a si i a phi chuahnak lei ah kan chim te lai. Kanmah nih cun keimah um lo cun keimah nih ka pek lo ahcun hi Khrihfabu cu a nung kho lo a ṭhawng kho lo kan ti nain Bawipa cu aw ai tum copmi kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah bu nih kan tonmi pakhat te chim ka duhmi zei thla si ti ahcun a caan cun talent hi aa dang cio i aho paoh hi kan talent kha aa khat kho lo. Cu chung ah zapi nih kan co lomi talent cu music hi a si. A piano te hna, hla te hna, awṭhat si awṭhat hi cu tam pa nih sak khawh pah ve khi a si. Kan la hruai kha aa ṭhial ciammam i zeitin hme kan um lai ti awlok chung kan um. Pathian a ṭhat tuk ning cross. Bawipa nih a thla thluahmah na la hruai kan nei peng. A mak tuk. Lahkhah pek zong hau lo. Hruai lo hmanh ah khin a tha chia ding khin um zeitluk in dah pumpek an duh. Bupi lawng hlah, mino, nubu, zan pumh, minung panga te kan pumh zongah kum 70 deng a sang ka ti kha. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in piano le casio vialte tum dingmi hi cu talent si ee kan ti le a mak tuk. Kan fale chung khin anmah tein rak cawn cu kan thei bak lo mak. Tuchan cu an thluak ṭha tuk le anmah tein phone an cawn an cawn le an van ti luklak le an tum khawh viar ko tu hi. Bawipa nih ṭuan va lak ṭhiamṭhiam kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha bantuk talent neimi zong nih uah ding kan um lo. Pathian ta kan nunnak a simi Pathian nih a kan hlenmi kan chawva cu lunglawm tein kan pek i amah sunparnak ca si ding kan ti deuh tu ah khan Bawipa a lung aa lawm i thluachuah zong um. Khuazei maw tiin an kan chawn lo hei ti bantuk anmah lawng an ti hei ti bantuk pungsan i um paoh kha nan re thei tuk le vai thawngṭha zong siseh vawlei lei zong kan nawl hna thlarau damnak pinah lungretheih kha zawtnak a si dam i zuam u nuam tein i zuam u law Khrihfabu chungah kan si khawhnak zawn cio tu in i pe u si ti kha van chim ka duhmi a si. Zeitluk in dah kan ṭhancho ti ahcun ka chim lengmang kanmah hna kan phak ahcun income a tlawm te kan pa le hna an rak phak lio 96 ah hin a phan i DC ah khin rian a rak ṭuan. A rian ṭuanmi cu Korea grocery dawr ah khin si i nazi pakhat ah fang hnih fang hnih fang thum si. Hei tuak ulaw cu i a ṭuan dingmi thongkhat hmuhnak ding a tam tuk in cross hourly in a ṭuan zungzal ko le a thong kha rak tling ko. Ruah ah hin khuaruahhar kha dirhmun in Laimi kha mi tampi kha bantukin Malaysia nan ra kan ra cio hna le Bawipa nih a kan zaangfah le tu ahcun dong khat ah thong hra thong hlei nga thong kul thong sawm thum kan theih khawh lomi hmuh khawh lomi tampi manak a sangmi Laimi income kan nei. Kan i thlen ning cu nanmah nih nan hmuh dih. Kan phak ka le tu hna cu ai dang tuk. Kha vialte in kan i thleng i khuaruahhar in Bawipa nih thlua kan chuah. Zumhnak lei ah teh zeitluk dah kan ṭhancho. Cu hmuh khawh lomi zumhnak, hmuh khawh lomi nunnak cu maw Khrihfabu chungah tam deuh cio. Siloin member in dah tam ngai ṭung i vancung kai ding tlawmte Khrihfabu dah kan si ti hi ṭhancho ning ah ruah bak a hau tiah ka ruah. Zeidang kan thlen ning le kan ṭhen ning vialte cu a mak tuk. Hrin ṭhannak zong ah hin na hrin ṭhan lo ti cu thinhang ding lawng te ai si fawn. Zeitin hme kan um ne la ka ti. Ka sual lo a timi hna kawl awkah ka ra lo i kei cu ka sual ko timi hna kawl awkah ka ra tiah Jesuh nih ti fawn le Jesuh he i ton ding ah le a har tuk cang. Kan i ton ziar lo cu a poi tuk la ka ti peng mi. Cucaah cun pianthar lo hna ningzak hlah usih ka ti ke cu. Ningzak hlah usih. Kan ningzah cun kan thu cun zeitik hmanh Jesuh kan tong kho lo. A pumh zong i pumh peng ve ṭung, thawhlawm zong pek ve lengmang ṭung i timhpiak taktakmi vancung ram kan phanh ṭung lo ding cun zum lo tu bantukin kan hak zong cu kau pah ko si ca thawhlawm zong pek pah loin um ve ko si ca i phorhlaw pah ve ko si ca nuam tuk ko la si ka ti. Sihmanhsehlaw kannih cu zumtu Khrihfa kan si in lenglang men in kan si lo cu. Kan nunnak dihlak in kan thi tikah kan ruahchan taktakmi cu mit nih hmuh ṭung lo a um ko timi kan ruahchanmi cu kan thih hnu lawng kan co dingmi a si. Cu conak ding ahcun a sawsawh in kan co bak lo. Hi vawlei nih sining kal lengmang kal lengmang in co khawh ding si lo. Cucaah cun Paul ai fiang tuk le hi ti hin cun um ti hlah u law um ti hlah u law hi vawlei sining kal lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin nan nunnak cu nan thinlung cu a chung le a dih umnak in in thleng hna seh a tinak si. A cheu bang ti si lo hi aw. Huam tik lawng ah thlen, huam lo a thlen lo ti si lo. A dih umnak in in thleng hna seh law cu tik lawng lawng ah cun a ṭhami le Pathian nih a lawmhter a lawmhtermi thil kha nan tuah khawh lai. Mah cucu Pathian duhmi a si. Chunglei i thlennak kan ngeih hnu lawngah Pathian lunglawmhter ding kha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiak. Cu lenglei thlennak, lenglei sinak vialte ai thleng cangmi hna nih chunglei thlen khawhnak dingah zeidah biapi ti kha zoh hmanh hna usih law mah sining hi i hmuh har tuk. Mah thintawinak zong i hmuh har tuk. Atu ah hin keimah hi hiti ka sining hin Ka sining hmuh hi a har tuk nain thlalang ka bi tikah cun ka sining kai hmuh dih. Thlalang ka bi tikah cun ka hnulei sining vialte ka her le kai hmuh dih. Ka hmailei zong kha ka hmuh dih i rep awk tete a rawkmi kai rep khawh. Nan thlalang bi lo pin um ning law ka hmai ah zei um zong melbang um zong thei hlah. Ka hnulei ah khaicek zong benh ning law thei hlah. Sihmanhsehlaw thlalang ka bi tikah cun ka hmai i belnak zong ka hmuh i ka hnawh. Ka hnulei ka her i ka ṭawk i khaicek aa benhmi zong kha ka lak tikah cun cu mah sining hmuh lomi hmuh khawhnak dingah cun vawlei cung kan nunnak lenglei caah cun thlalang kan hmenh. Le cu thlalang nih cu mi tampi kan nun kha a kan remh i aa dawh lomi dawhnak ding caah aa remmi rem lonak ding caah kan hman. Sihmanhsehlaw chung chunglei taktak dawhnak ding ah cun tuzan lei caan ah sawm kan duhmi hna cu lenglei thlalang bih nih kan chunglei a hmu kho bak ti lo. Vui zeizat hmanh khi va kal law vai bih le na chunglei pakhat hmanh hmu kho lo. Le cucaah cun Bible ah zeitindah kan hmu ti ahcun chunglei lenglei hmuh khawhnak dingah thlalang nan i bih bantuk in chunglei nan ziaza hmuh khawhnak dingah cun Bawipa nawlbia tling kha i bih u a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cucu Bible kha na rel lengmang lawnglawng ah hin chunglei na sining na hmuh khawh lai. Tuzan caan ah hin nu caan zong si caah ka Bible relmi te kha van lak ka duh. Nu cheukhat le bang cu dawh kan uar ngaingai i keimah zong ka si ve ko. Nu sinak le nu zia a si. Lenglei dawhnak caah cun kan ṭang ngaingai. Kan caan pekmi a ne ra lo. Kan thil hruk caan, kan ṭamh caan, zarhkhat chung i kan hmanmi thlakhat i kumkhat kan hmanmi caan tampi kan dih. Chawlava zong kha cu ṭhimṭhiam kan ke in kan lu tiang caah pa nih hmaithuh an herh bak lo nain kannih cu kan hmaithuh hmanh ah hin a si kho mi nih cu a thongthong nan hman cang. Pa nih cun sut pahnih pathum an neih ahcun a zei khi hlam awk an thei lo. Kan pa hna hi a sut neihmi tam lo nain cutluk ka thil tam cu hna hnok a ti peng. Nain kei cu a za ti kha um thiam ve lo. A thar duh peng ṭhimṭhiam. Zeicaah nu le pa kan rak i dennak a si. Le cucaah cun nu pawl ralrin ngai kan hauhmi zei thla si ti ahcun lenglei dawhnak hi vancung kainak ding a sa bak lo ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Thlalang na bi cuahmah zong khin mihi cu caan khat ca te lawng a si. Mi cu nazi ṭem ca te lawng si ti kha philh hlah usih. Vancung kainak ding kan i dawh taktaknak ding ahcun Bible kan rel a hau ti kha sawm kan duh hna. Cucaah cun Peter cu kuat ah zeitindah a ti ti ahcun lenglei nan dawhnak nan samphiarnak te hna hi nan ṭhi nan hlawn te hna hi ah hin nan dawhnak um awk si lo. Nan dawhnak taktak cu nan chungmuru ah a tar kho lomi le a rawk kho lomi nemnak le daihnak a si awk a si. Tuzan ah chin dawtmi nu le hna kan sawm ve hna. Nizan ah pa kong tampi kan chim. Kanmah teh zeitluk in dah zumh awk tlak kan si ve. A cung deuh kan relmi si ahcun nupi hna nan nuncan ziaza a thiangmi kha nan vale nih an hmuhnak thawngin bia kaa khat hmanh chim loin an thleng ko lai. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in le zeitluk in dah nan upat hna ti kha anmah nih an hmuh ko lai. Mah cu te cu tuzan ah hin fak naw tein van chim ka duh fawn. Zeicahti cun nun thiang a timi kha biapi tuk. Upat lawng si lo hika zawn in zeitluk nun thiang in dah na nun? Zeitluk lungput ṭha in dah na nun? Tunai ka van chimmi vialte hnahchuahnak hna kan nei sual maw? Phorhlawtnak hna kan nei sual maw? Keimah ti lungput hna kan nei sual maw? Kan val hna upatnak si loin a hmu lem lo, a thei lem lo tiin nek in kan um sual ma ti kha a biapi tuk hringhran. Sihmanhsehlaw cu bantuk a um lomi hna nu pawl cu bia ka kha hmanh chim lo i val pian thar ding ca hlawk tuk la ti u. A caan ah cun kan vale nan pian tharnak ding hin thlacam kan ca ngai caw. Nan a theih lo le si mu. Kan cah ngai kan cah ngai. Asinain kanmah nun ah teh a thiang ma. Thlacam ca peng i vala zong pian thar bal ve lo kha sullam nei kho ve ti kha tuzan chim ka duh. A cheu cu Bawipa ṭha tuk le kan thian ruang si lo nain kan tlin ruang si lo nain Bawipa zaangfahnak thawng in kan fale hna an piang thar. Kan vale hna an piang thar. Kanmah kan tlin ca ti zong ruat duh hlah usih. Bawipa zaangfahnak si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A caan ahcun kan piantharmi hna hi aw i uah ding um lo. Bawipa nih a kan zaangfah caah thinlung thar ruahnak thar a kan pek caah a si ti philh hlah usih. Khrihfabu pakhat ah an pastor pa he kan i tong i nubu thlacam kong kan ceih. Nani Khrihfabu thlacam nan tam maw a ka ti. Kan tam tuk lem lo a rianṭuan he sele ka ti. Nan nih teh ka ti. An phak ka cu an tam tuk ning khruh har si. Atu te an tam ti lo maw ka ti le an val pawl an piang thar dih cang le an ra tuk ti lo ti. A poi taktak ka ti. A hmaan bak mi si pastor pa bak nih chim. Malaysia hrawng kan phak ka khan kan pa le kha zuri sabah nawn i ummi ningcang lo ummi tampi nan rak um si. Mah cucu khoika bu poah ah a rak si kho men. Kha lio nan nu le pawl alok chong bak in kan rak um le nubu thlacam ahcun va le kong chim cio si ko. Fa le kong chim lo a ṭha lo. Cu Khrihfabu zong cu zeidang vialte nak in va le ca ruah ah thlacam an rak i thawh ko rua kha. An va le an piang thar dih ngawt cang le cam hau ti lo an ti le an tlawm te cang. Zeitluk in dah nun thiang dah kan nun. Cu nun thlacam a herh ko ti cam chin le mang lo i va le pian thar cangka in fa le pian thar cangka in thluachuah tampi duhmi halmi inn cawk khawh cangka in ka ti la maw business thok khawh cangka in thlacam ti ne lo ahcun zeitin cun hme thluachuah cu ai pe ti ne la generation generation blessing kan ti la mi ai pe ti la kanmah chen cun zei cu a um ko lai nain te chin fa par thluachuah timi a pehnak ding cun tuzan ṭhumi nulepa kan biapi tuk. Kanmah chen caah cun ka chim lengmang mi na nu na pa ka nu ka pa an thluachuah zong tang kho men nangmah thlacamnak zong si ve rih kho men zumtu na nih he te thlacam an kan bawmh ruangah kan vale zong an piangthar kho men kan fale zong an piangthar kho men nain nu le hna kan ngol ko ne ahcun zeitin hme ai pe duh ti ne lai ai pe duh ti ne lai ai pe kho ti lai lo caah zeitluk in dah nun thiang le zeitluk in dah nan vala nan upat hna ti kha Bawipa nih a hngalh ko kha. Thlacam kong hi saupi chim cu caan lak tuk lai ca tlawm te chim ka duh. Voi tampi cu thlacam paoh hi a ṭha te kan ruah. Thlacam tam paoh zong hi a ṭha te kan ruah nain Bible ning a rak si lo mak. Thlacam sau zong hi Bible ning si lem lo. Bible ah cun vancung khua i ummi nan pa nih cun nan hal hlan in nan duhmi kha a theih dih. Ka chim duhmi cu kha ruangah cam lo ding tinak a si maw? Kha kha ka chim duhmi si lo. Amah belte cu lungput ṭhat lo ahcun thlacam cu hmuh dawh kan si bak lo Bible ning ahcun. 58 Psalm Isaiah 58 khi nan zoh si ahcun kei ka duhmi rawl phun cu mi hi si ti hremmi cincik kha phoih dih hna law hremnak hremmi cincik kha phoih hna u law hremmi hngawngkual kha chet dih hna u law sifak santlai lo ka daw lo um hna hlah u nan rian ṭuantu hna kha hrem ti hna hlah u nan u nan nau cingla rual chen kha daw lo um hna hlah u khualtlung mileng kha daw hna u law cuti i thla nan cam siah cun nan thlacamnak aw ka theih lai khulrang te nan hma ka damter lai i ka ṭhatnak le ka dawtnak nih cun nan nunnak ah cun chun ceu bantukin kan ceuh hna lai i thluachuah nan hmu lai nan ka chawnh tikah kan chawnh hna lai thla nan cam tikah kan theih hna lai kan Pathian min thangṭhat si ko seh a cung deuh ah khan zeitindah a ti ti ahcun nanmah nih thla nan cam ko nain thla nan cam ah pei nan duhmi paoh nan kemh thluahmah hi cuti men men cun maw nan thlacamnak cu a ngeih lai tiah nan ka ruah ngai nemmam hlah kei ka duhmi rawl oihnak cu rawl ulnak cu mahi a si tiah tu nai ta van ka van relmi kha a si Zeicaah Israel mi hna an nunnak ah a background kan zoh tikah hin zumtu an si maw Pathian an rak zum ko nain rianṭuantu an rak hrem tuk hna. Dinnak a rak um lo ai. Hakkauhnak an khat ve. Dawtnak um ti lo ai. Sifak cungah Zaangfahnak um ti lo. Kha vialte bu cun zeitluk hmanh in thlacam u law nan thlacamnak cu ka sin phan lai lo ti bak si. Le cucaah cun tuzaan zong sawm kan duhmi hna cu nu le hna zeitluk hmanh in fale caah vale caah hin thlacam ko selaw kan kemhmi a tam tuk ahcun Bawipa nih hin a thei la lo Bible ning cun a thei la lo. Kan thlacamnak cu an let hna maw ti ahcun a kan leh ko lai nain e a kan timi a kan pek cawlmi um lai nan nih chung ca cu aa tlak lo ti no timi um lai hngak rih u wait timi um ko lai nain kan duh ning kha zeicahdah a tlin tawn lo ti ahcun Bible ning cun kan kepmi tam tuk kan nih cu thla kan cam tuk rawl hna kan ul rawl ul kha a ṭha lo ka tinak a si lo a ṭha tuk ko nain pumsa ti rawl lawng ul ṭung i thinlung pakhat hmanh ul lo cu Bawipa sinah phak lomi thlacam si dawh a si. Le cucaah cun a biapi tukmi cu hawi bantuk in rawl he na ul khawh lo zongah na nunnak thian a biapi tuk. Na lungput thian a biapi tuk. Na va na pehtlaih ning a biapi tuk. A caan ah cun kan nunning zong thiang lo. A thurhnawm tuk ah hin minung hawi kan hmuh ning siseh, kan val kan hmuh hna ning siseh, a thurhnawm tuk i heh thla kan cam ko nain Bawipa nih a caan za rih lo. Nangmah hi thleng ta ti peng kan si ko. Kanmah kan i thlen ta lo ahcun thla kan cammi zong midang caah hin sullam rak nei kho lo. Sihmanhsehlaw nun thianghlim tuk i nungmi hna va le zong a sining zoh lo in ka va a si ti in toidornak ten upatnak a neimi hna cu aw Bawipa nih nan val hi a thlen hrim ko hna lai. Amen. Zum ko u, zum ko. Tete khan dingmi tampi ka nei. Ka tonmi tampi ka nei. Ka chim duhmi cu zeitluk i thlacam kan cah, zeitluk i sitfaih kan tu zongah kanmah nunnak um lomi a ngah lo. Pathian bia fiang tun kan cunak cha cun ah zumtu ṭha taktak nih an campiakmi hmanh khi ai ning deuh men la. Mi ṭha mi hna thlacam cu Bawipa nih a thei tiah kan cathiang chung kan hmuh. Kan nih a ṭhalo tukmi sualmi nih kan tuahmi kha cam hlah u ti kha ka chim duhmi si lo nain ka chim duhmi cu cam ko bu ṭung i hngalh ko bu i tuah chih tuah chih. Kan cam i Bawipa nangmah nih ka thleng ko timi si ṭung loin ka va thleng ko ka fa thleng ko ti khan Bawipa duhnak a si lo. Number one kan cam dingmi cu Bawipa ka sualnak vialte hi nangmah nih thianter ko. Ka thiang lomi, a thiang lomi ka nunnak vialte thianter law, ning le cang tein ka va zong ka pehtlaihter ko tiin nunnak thiang tein toidor tein um law a caan za tik Bawipa nih na va zong na fa zong a thlen te ko lai. Mah cucu nu le kan nun a biapi tuk ka ti. A caan cun kannih cu he kan zai. Kan fale an van ṭhat lo kan zai. A pa le kan pu hna. An an hawi le kan puh hna. Kanmah zeitik hmanh kan i puh bal lo. Aho khi dah puh awk a si timi kha tuzan ruat hmanh hna usih. Vui tampi cu thlennak hi kan uar ngai nain mi lawng a thleng hna seh ti duh mah a thlen duh lomi kan kan tampi. Nu zong nih ka va a thleng seh, piangthar seh, hawi bantuk tein fel ve seh ti duh ngai ṭung mah nunnak pakhat hmanh i thlen lo. Pa zong cu ṭhiamṭhiam. Ka nupi nih kupat seh, hawinu bantuk te hin thla hna cam ve seh, i pum ve seh ti duh ngai ṭung i tuahmi pakhat hmanh thlen lo kha sullam nei kho bak lo. Le cucaah cun biapi mi cu fa le thlen duh zongah, va le thlen duh zongah, nupi le thlen duh zongah kanmah thlen ta hau, kanmah thlen ta hau. Cu thlennak ding ah cun mi nih i thleng an ti cun nai thleng bal la lo. Mi nih na piangthar lo ti le kan duh fawn lo. Nangmah cu na thin tawi tuk, na thiang lo hi, hnahchuahnak na nei hi ti cu kan thin hang tuk la. Mi cu chim hlah. Keimah nih hin kan pa kha na thin tawi tuk ti ning la thin hang ko la. Na hak kau ti ning la hang tuk rih la. Keimah zong hi hnahchuah na nei ti ning la ei khoi ka me ka neih ka ti le ka thin han lai ning hi khuaruahhar si. Mi le mi cu se um seh mah le mah hmanh kan i ti kho lo. Sihmanhsehlaw cu thlen khawh ve nak ding ah a herh ko tiah ka ruahmi cu thlalang bih kha si. Lenglei kan dawhnak ding caah kan ṭhanchonak ding caah mi nih uar ve mi credit hna hmuh ve nak ding ahcun caan tampi kan pek le kan a ṭamh. Chawva zong kan hman. Thlalang kan i bih tikah cun remh ding vialte kan hmuh le kan rem le duhnung tein hawi sin kan chuak kho. Soi awk um lo tein kan chuak kho. Cu chunglei kan ziaza a thiang lomi remhnak ding ah cun Bible bak na rel ka rel hau ko. Kanmah le kanmah zong kan i ti kho ti lo. Pastor pa zong nih hin he chim sal tu ah hin nan rel lo ahcun nan hmu bak lo nan sualnak. A chim de deuh la nan thinhang de deuh la. Kan pastor pa hi zarh chiar te mi sik lawng lawng mi sik lawng lawng ti kha sa te ko la. Le cu ca cu a ṭha tuk tiah ka ruahmi cu Bible cu number pakhat nak si. Pahnihnak cu nangmah nangmah kuṭa in bia an phan ve tuah. Cu Bible na relmi cu van practice ve law biakinn chung hin Pathian bia ning van thangṭhat ve tuah. Bawipa cu van neih law an neih tikah cun cu na relmi vialte zong cu fiannak an pek ko lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An pek hrimhrim lai. Bawipa a fuh pengmi hna hi aw lungtak te a fuhmi hna hi hnulei i chittakmi hna an um la lo. Lungtak te kan fuh lo le kan lungdongh lawng tu ah hin Bawipa nih a kan kaltak men la. Sihmanhsehlaw lungtak tein Bawipa a fuhmi hna cu Bawipa nih fiannak a pek zungzal hna. Le cu ca cu a biapi tuk tiah ka ruahmi cu chunglei kan ziaza ṭhalomi kan a phorhlawtmi vialte kha kan hmuh khawhnak ding ah hin Bible rel hna usih. Bible na rel tik ahcun na thintawinak vialte kha naa hmuh ko la. Zeitluk in dah thintawi a ṭhat lo ti kha na hmuh ahcun na ningzak tuk la. Hnahchuah hna hi sual ah kan rel lo la poi tuk ka ti. Na hnahchuahmi hna kha naa thei lai lo nain kan rak nei ziar ṭung le. Hnahchuah hna i thluachuah hmuhnak a si lo ee ti kha chim len zong zumh fawn lo cang ahcun a ṭha bikmi cu nangmah nih Bible chung in hnahchuahnak a neimi hna an thih zongah ningcang lo an thihnak kong khi rel law na ṭih bak lai. Keimah ti lungput hna a neimi pawl Bawipa nih a ṭhumh hna zia siangpahrang dirhmun in a ṭhumhmi hna Saul le bang cu siangpahrang i ka chiah i ka ngaichih ti dawh si cu. Kha vialte kha rel law atu na position zong in siseh na ngeihchiah chawva zong in anytime ṭhumh khawh ka si ti khi i fiang law nai uah ngam bak la lo ka ti ko eh. Aho hmanh nih hin sifah cu nan ṭih tuk cang la cu hi tluk rum cang hnu ahcun ti mah vialte income hna nei si lo ma hi tluk inn ṭha hna um cang motor car truck mah tiapi truck ka ti la cem nih uar lo eh truck thong 80 men hna cit hnu ah zeitin dah Corolla cit cu nan duh ti lai ho hmanh nih kan duh ti lo asinain kan i fiang ciammam lo tu hi zei ram kan zawh lai theih si ti lo le cu ca cun kha vialte i phorhlawt ruangah cun Bawipa nih a ṭhumhmi hna kong khi rel tuah lo na ṭih tuk ko la hnahchuah nei ruangah thih hmanh ah ningcang lo thih hna khi a sining tak in rel law hnahchuah na nei ama lo na phorhlaw ngam bak kha lo le cu ca cu a ṭha tuk ka timi cu Bible hi nifatin te rel ve ko thawngṭha hi ngai law thawngṭha ngeih lawng zong hi kei cu a rem in ka ruat lo keimah thawngṭha zong kan ngeih nan ti kai lawm tuk caan cun caan an ka kuat tete nan khan ka lawm Bawipa nih sunparnak co ko seh sihmanhsehlaw keimah chimmi nak a ṭha deuhmi cu Bible si zungzal Bible si zungzal Bible cu pakhat hmanh chap khawh zuh khawh zong a si lomi Bible a si keimah cu minung ka si caah a caan ah cun ka theih lo ruang ka palhmi zong um kho ka nal deuh ruang i ka chim sualmi zong um kho ka phorhlawt pah in thawngṭha ka chimmi zong um khawh caah lak thlu lo awk tampi um men ko la sihmanhsehlaw Bible cu na ca a ṭha viar a ṭha viar le cu caah cun kan forh duh tukmi hna cu thazaang kan pek duhmi hna cu Bible relnak ding caan schedule i suai law caan ca um bak ko la ti kha chim ka duh fawn a tam ngai ko cu caan hi nazi 24 leng ruang khual zong nan tlawng fawn lo Caan tampi um, caan tampi um. Chungkhar te hna Bible rel ti hi ka duh tuk. Nan huam lo zongah mu rel phat u. Bible cu na rel lengmang la le an ti. Bible cu a ṭha tuk le na rel peng si cu an rel la le nai fiang te la. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le cu ca cun Bible cu nai fian lo zong rel ko rih. Rel lengmang rel lengmang le thla na cam lengmang thla na cam lengmang lai i amah nih an rel tik cu nai fiang te ko lai an ti cu. Bible ṭhatnak kong khi Bible siang kan kai kan cawn ah hin ah ka sia hin nan herh tuk ka sia nan herh le cu caah cun zumtu simi nih cun kan sualnak hmuh khawhnak ding ca cu a ṭha bikmi cu Bible rel si ko. Thawngṭha kan ngeimi zong a ṭha tuk ko nain thawngṭha in cun fak deuh i kan i ti hna hmanh ah khan pumpak khi ei si lo sawh le si ko a kan uar lomi zong nan tampi ti kan theih ko. Uar kha kan i thim caah kan hrial le hrial lo kha si lo. Uar lo kha kan i thim caah hrial hrial lo si lo in a her kan ti caah kan chim le si. Nan kan uar lo mi te zong kan theih ko nain kan chimmi khi a si. Sihmanhsehlaw Bible rel law na duh tuk la. A caan ah cun kan chim deuh, a caan ah cun nan kan rem lo deuh. Pakhat nu nih a ka timi cu siama nai hrawng na thawngṭha chim a ṭha tuk a ka ti. Ka timi cu keimah cu kai thleng lo nan nangmah nai thleng Bawipa min thangṭhat si ko seh ka ti. Ai thleng cu mah kha. A hlan cu ka thawngṭha chim kha a sau tuk ti a rem lo. A kuar lo ngai. Atu cun ai fiang ciammam le Pathian bia cu doh khawh cu sa khawh. Ka va thiam lo tu kha cu ka sinak cu a ka uar lai lo nain Pathian rian thiang a ṭuan ve mi kha cu a doh ngam ti lo ai donghnak ahcun. Na thawngṭha ka nunnak a tampi thazaang ka la kai lawm keimah ka salak ma kha zeidah a si Pathian bia doh khawh si lo ca a doh khawh lo khi si ko amah ai thlen ca si cu amah i thleng hlah selaw a ka hmuh ṭhingnak hmanh a zual deuh men la nain ai thlen tikah cun thawngṭha vialte kha ṭha din hmuh cang thawngṭha chim ah aho nih thlet chim la ti a hlet mi zong hlet um ti hlah Bawipa thangṭhat lawnglawng kha a nunnak lawmhnak sang bik a si. Le cucaah cun tuzan caan ah hin thawngṭha chim te hna kan lungluh khawh lomi te hna zeidah a si hnga ti ka ruah ahcun kanmah nih kan uarmi hoih in kan kal caah a si. Pathian nih siter a kan duhmi hoih in kan kal lo tik paoh ahcun Bawipa a lung kan tong lo. Le cucaah cun nifatin te kan hakkauhnak, kan thintawinak, kan i phorhlawtnak hmuhnak dingah cun Bible hi a tam khawh chung in rel hna usih. Nu le va zong rel ṭi tuah usih. Fale he zong rel ṭi tuah usih. Rel ṭi cam ṭi herhnak kong hi cawnpiaknak ka chim tawn nain tuzaan hi caan um ti lo caah nangmah te lawng na relnak hmanh in nu le va rel ṭi kha hmual rak nei deuh tuk ai. Nu le va pehtlaihnak zongah dawtnak a fehtertu cu Bible carel ṭi le thlacam ṭi hna rak si fawn. Le cucaah cun kha vialte kha kanmah tein i hmuh khawhnak dingah hin kanmah tein toidor nun neih khawhnak dingah le kanmah tein nupi le dawt kan theihnak dingah le val upat kan theihnak dingah cun thlalang kan i bih dingmi hi Pathian bia si hram ko seh. Nu kong hei pehtlai hin biakam hlun lawng si lo biakam hlun ah khin um. Isaiah chungah zeitindah kan hmuh ti ahcun an rak i uah tuk ve ning le an a phorhlawt ning hi khuaruahhar a si ti kha Bible kan hmuh. Zeitindah a um ti ahcun an kal ah hin van hi an cau le an ke an a thlaihmi hi ring ring seh an ti le ring cerhmerh te hin an kal le an a phorhlaw an a uah le lam an kal ah hin khuaruahhar in an a phorhlaw le cu phorhlawtnak vialte cu Bawipa nih a duh lo caah a cawnpiak hna i zihmui an hmanmi vialte kha hmang ti lo in sorry Zihmui an hmanmi vialte kha hmang ti loin a thut in an thu cang lai. An samphir vialte hna kha ka kongh dih hna lai annih cu lukawng in ka chiah hna lai. Zeicahtiah mah minu pawl hi an a phorhlawt tuk caah ka lakpiak dih hna lai. An a phorhlawtnak, an samphirnak te hna, an thi an hlawn te hna, an zihmui le an thilri vialte hna kha ka lakpiak dih hna lai i an nunnak ah hin anmah duhning nung ti loin keimah duhning nun kha ka cawnpiak hna lai tiah Baibal ah kan hmuh. Tuzan caan ah hin a biapi tukmi cu phorhlawtnak hi ka nei ti cu hohmanh nih kan ti duh lo. Na nei ti zong kan duh lai lo natein kan neihnak zawn tete kha tuzan caan ah hin nu kan si zongah pa kan si zongah a biapi tuk hringhran. Baibal ning si ahcun kan phorhlawtnak thilri tete kha a lak si ahcun kan fawi bak lo. Biakam biakam hlun cu ṭihnung tuk ah ṭihnung a sining te khin le cu Pathian bia kha tuchun zong ah hin nangmah le keimah ca a si ṭhiamṭhiam. Zem a ngan pakhat 22 kulanga khan zeitindah kan hmuh ti ahcun a bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha hleng hlah u. A bia cu a tuah tu in tuah u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mi pakhatkhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuah pa a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lunglawmhnak a pek. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cucu Bible i bih hauhnak cu a si. Bible kan i bih ṭung lo ahcun kan nunnak ah a kan cawnpiakmi vialte kan theihmi vialte hna kha philh lengmang philh lengmang in a taktak in nun timi um khawh loin nunnak dih a fawi te. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia ah tling tein ai bihmi cu cu kong cu a ruat peng i cu nih cun luatnak a pek caah lawmhnak a hmu. Le cucaah cun dawtmi nu le hna kan biapi tuk hringhran. Kan i dawhnak hna hi kan thilri hna hi biapi tuk kan chia sual ma? A caan ah cun mu dawh zong hi a biapi ko nain faneih hnu te hna i dawh uar tuk zong hi a ṭha lo ka ti. Thil duh tuk zong hi addicted pakhat si ve. Nizan zong ka chimmi thil cawk hi herh ruang cawk si lo duh ruang cawk a tam tuk cang. Pa pawl ka halmi hna cu nan nupi le zia na duh lomi chim ka ti i chim u ka ti hna i an chimmi a tam ngaimi cu online i thil cah ti si. Cucu tuzaan i ṭhumi lawng hlah online ngaitu zong nih ṭha tein nu pawl kan ruah hau. Kan vale cu an ṭha tuk i kan bia an ngaih peng. Theihmi cahmi zahzat, theih lo cahmi zahzat. An rem maw rem ziar hlah. A caan ahcun second hand dawr i va cawk hna kan hmang rih ṭhiamṭhiam. Second hand dawr kha ka nautat a si lo nain herh lem lomi zong bel le kheng hna va cawk i phen fawn lo. Pakhat pa nih timi cu kan inn hi thil cu zeih phoih lomi a tam tuk le dawr pakhat bak lo ti cu. Pangpar he a va cawk ti. Second dawr second hand dawr a va cawk la ti. Second hand lawng hlah dawr nganpi zong an cawk le a check khir fawn lo. Addicted. A suai thil cawk nih. Le cu bantuk kha kan um kho ngaingai. Le cu ca cu kha kha vawlei nih a kalpi ning kha bantuk in nung ti hlah u. Kha vialte kha Pathian nih nan nunnak a dihlak in thleng seh law a thianghlimmi le aa dawhmi nun nan nunnak nih nan vale kha bia ka kha hmanh chim lo a thlen ko hna lai. Dinnak le felnak le upatnak nan neihmi hna nih khan nan vale cu a thlen ko hna lai. Ka va nih a hmu pat lo ti duh paoh i um, duh paoh i khuasak, duh paoh i phaisa tonghtham kha va le thlennak a si ne mam lo. A zual hmanh an zual deuh kho ah. Dawt lo chin lengmang hmanh kan si kho men tu he. Sandah kan pia ngai nain nu pawl kan nunning ai thleng lo ahcun atu nak in mah a kan hrem deuh te thei hlah. Atu nak zawn ma thei deuh in chungkhar hin kan um te thei hlah. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi nu hna cu a va nih dawt lo khawh selo kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A donghnak le zeidah chim ka duh ti ahcun Kolos engen pathum a hme pakhat in a donghnak tiang kan zoh si ahcun zeitindah si ti ahcun pa hna a tawinak ka chim si ahcun pa hna nan nupi le kha daw hna u nu hna nan va le kha upat hna u cucu Pathian rian a si. Fale hna nan nu le nan pa kha upat hna u. Cu bantuk in nu le pa hna nan fale kha Khrihfa an thin hung seh ti loin Khrihfa nuncan ziaza tu in ṭhenter hna u. Sal hna nan bawi le kha upat hna u. An hmuh han lawng si loin zeitik caan poah ah upat zungzal hna u ti kha a van ṭial. Cu hnu ah a van ṭialmi zeidah a si ti ahcun zei thil nan tuah paoh ah hin minung caah ka tuah ti si loin Pathian ca ka tuah ti lungput ngei in tuah u law nan ṭuan man cu Bawipa nih an pek hna lai kha philh hlah u. Nan ṭuan taktakmi bawi cu Khrih kha a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi Bible te hi a caan ahcun keimah zong nih khin lo aa peknak kong ti bantuk Pathian rian ṭuannak ca ka chim caan um ve. Hruaitu thar hna kan thim hna tikah khan pumpeknak ca hna ka rel caan um nain zeidah tuzan ah langhter ka duh ti ahcun kan ni nih cun nupi le dawt hna hi Pathian rian ah kan rel lem lo. Val upat hna hi Pathian rian kan rel lem lo. Fale zong nih nu le pa upat hna Pathian rian kan rel lem lo. Fale ningcang tein Khrihfa nun can ziaza i ṭhenter hna hi zeitluk in dah Pathian rian si ti kha biapi kan chia lo le ṭawan a yah an kan tuah. Kan nupi dawt lo cu ngaihchia sual la ti zong si kho men. Kan pa hi ei upat lo cu ngaihchia sual la ti zong si kho men. Fale zong nih cu level hrawng an nu le pa kha pehtlaih a fawi te. Kanmah zong nih kan hrinmi hna kan fale cu eh hei ti i ṭawan a yah in tuah a fawi te nain dawtmi nu le pa u le nau hna zeitik hmanh kan tha chia hlah seh. Kan tuahmi vialte hi Bawipa rian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na nupi na dawt tukmi hi aw Bawipa rian dawh si cu. Bawipa nih tuah dawt ding bak in dawh nangmah cu nupi an pek cu. Bible ah khin na nupi khi duh ti um lo. Na nupi khi upat ti zong um lo. Na dawt khawh chung i dawt ding tu kha ṭuanvo pek na si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan vale khi zeitluk in na hlawh lo zongah an muisam in siseh, an azi chin in siseh, qualification an neih lo zongah, zeihmanh an neih lo zongah, thiamnak mirang holh an neih lo zongah khan na va cang hnu ahcun upat bak a hau. Na upatmi kha na rian Pathian rian na ṭuan bak a si. Na upat khawh lo tuk cun upatnak ding bawm tiah ka cawnpiaknak tampi kan chim cang. Upat lo i cuti va thih te ko nak cha cun upat khawhnak ding i bawm u si ti kha ka chim. Le cu na tuahmi kha ai hlawk tuk ta hlah, nangmah nai hlawk deuh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na va na upat deuh, nai hlawk deuh. Na nupi na dawt deuh, ai hlawk tuk ta nemam hlah. Kan nu hi ei ka dawt tuk. Rian zong a ṭuan huaha lo. Rian ṭuan lo in ka chiah. Rian le ka bawmh dih fawn. Nau le ka umpi fawn. Rawl le ka chumhpi fawn. Catluk ai miat cu ti duh hlah. Ai miat deuhmi nangmah na si. Thluachuah hmu dingmi cu nangmah na si ko. Kan na upat deuh hna. Thluachuah hmu deuh dingmi cu kanmah kan si ṭhiamṭhiam. Fale zong cu ṭhiamṭhiam. Nu le pa hna fale kan zoh tikah a caan cun kan re thei tuk. Kan caan tampi dih. Kanmah ta ṭhanchonak vialte kaltak in fale a zohmi nu le pa tampi kan um. Kanmah caah fangkhat hnih hlo kan i sum tuk nain kan fale ca tampi phaisa hmangmi kan um. An hlawk tuk tin hlah usih. Kan ṭuan taktakmi cu Bawipa rian a si. Bawipa rian a si. Na fa cawnpiak le ṭhithruai cu Bawipa nih ṭuanvo an pekmi, a ka pekmi si ti kha philh hlah usih. Ai hlawk tuk ti hlah usih. Ka fale hi caan ahcun kan na dawt tuk hna le cu sin kan na kaiter hna ka ti caan um. Kan rak pha ka an ngakchit lio ah nungak pahnih ngakchit lio ti usila theihfiannak ah nanmah kan dawt tuk hna caah hin inn zong he man fahnak kan um. Nanmah kan dawt tuk hna caah hin cu sin zong hawi kai lomi Laimi kai lomi kan kaiter hna ka rak ti hna i ka fanu pakhat nih a ka lehmi cu atu tiang ka philh khawh lomi cu ka nu dawt salo ti na tuah dingmi na tuahmi bak sa ti a leh awk ka thei bak lo na rian si fale cu ati a ṭha cem dingmi na tuah ding cu nu le pa rian si mah cun vei hrawng si kum kum riat kum kua hrawng a hmai hmanh ka khap lo ah ka ti ka rian pei si ko cu cu sin ka sorry cu sin salo private school si mah lio kha private school ka chiahmi kai uar ngai caw mi sin cun ka chi mi sin khan ka phorhlaw tinak si loin holh chuahnak phun khan kan dawt tuk hna nanmah ca thi ding in kan tuan ti kha nu le pa zia keimah hmanh nanmah thlah don ka rian na pa nih a tuan le sifak tuk kan nung nanmah pahnih ca ma cu kan bia si zungzal Tlawmpal ah kan sianginn kha kan i cin deuh lo caah khan inn man fah deuhnak kan i ṭhial le cuka kan i ṭhial chinchin cu kan bia a pin chinchin. Kan inn man kha a van dang ngaingai ṭhial sang a celh ti lo le a timi cu nan rian zia Mirang pawl hika zat tampi an um ko ṭung private school ah tampi in kai ko nu le pa ṭha nih an tuahmi nan tuah ve a ka ti. Kai fiang tuk Bible hlan ah kai fiang cang. Kan rian bak a rak si ko nu le pa rian kan tuah ko. Ka chim duhmi cu khati a chim tikah nu le pa dawtnak kha thei hlah seh va dih seh ka timi kha ka chim duhmi si lo. Sihmanhsehlaw a ṭha bikmi the best cu kan tuah piak ve hna ding kan rian a si. Tangka hman ding zong kan rian. Caan pek ding zong kan rian kha phorhlawtnak bantukin holh chuahnak bantukin ka rak timi kha a hmaan lo tukmi ṭhithruainak ti ko usih zohkhenhnak a rak si. Le a hnu ah cun ah kha cu a si awk si ti lo ka ti i kha bantuk bia kha a pa zong chim ti hlah usih. Keimah zong chim lo ding i zuam i si law kan fale hi an lung a dam ding a biapi. A philh cu an philh liam la ti cu ruat lo. Khi ngaihthiam kan hal hna caah si mu. Holh chuah phun te kha kan rian bak a rak si ko. Fale cu a ṭha bik in vawlei cung an pawcawmnak ding ca zongah inn timi cu caan luan pah ko nain kan thok tuan ko le ti. Inn timi cu zei bantuk paoh a tlin awk a si an ti. Cawnpiaknak ka chim cang tlawm te ra lomi ca nolh ka duhmi cu cu inn ah cun zei paoh a tlin awk a si ti. Advice ṭha ṭha um lai, support thazaang peknak um lai, an herhmi vialte a um awk a si an ti le kannih cu a um zong kan tuah pah bu ah khan he kan holh chuah hna. A si dingmi kan nunpi hna ding tu kha nunpi khawh thlu hlei lo pinah holh chuah in kan rak um le kan rak tlamtlin lomi a tam tuk. Chungkhar i pa bik le bang cu a fale he ruahnak ṭha ṭha a pe khotu pa a si lai. Hmailei future vialte a pawcawmnak a rian kongah a nupi a va kongah kha vialte zong ruahnak a pe khotu pa a si lai. A herhmi tangka vialte zong a chuahpiak khotu, a cawm khotu, provide a tuah khotu pa a si lai. A sining khin cun zeitluk tangka kan dih zongah kan si ding khi si ko. Zeitluk caan kan pek hna zong khan kan tuah ding si ko nain kan a fiang lo tuk le phorhlawtnak le holh chuahnak ah kan hman le a hlei dawt khunmi hna khin kan chiah hna. A hlei i tangka hna an ca hmang khunmi ah kan chiah hna nain zapi a tampi nih an rak tuah khawhmi si ko. Ka chim duhmi cu kan rian a si ti kha philh hlah usih. Tangka hna hman lo tu kha rian tlinh lo tu si. Caan hna pek lo tu kha rian tlinh lo tu si. Dawt lo tu hna kha rian tlinh lo si. Upat lo tu hna kha rian tlinh lo si caah tuzaan caan ah hin nan dawtmi hna khi a paam in ruat hlah usih. Upat an tlak lo na te na upatmi hna khi i lawm tuk ko. Na thluachuah vialte kha nangmah sin kir dih la. Na fale caah mitkuh vuai lo na temmi vialte, caan na pekmi tangka na dihmi vialte khi ai hlawk tuk ee tiah na timi khi ti ve ti duh hlah. Ka rian a si caah ka tuah awk si ti na tuah a si ahcun na tuah men kha Bawipa nih an pek caan phan lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu an pek dingmi cu na va sin zong lunglawmhnak si ko lai, na fale sin zong lunglawmhnak si ko lai, na ngandamnak zong a si lai i a zate nan innchungkhar, nan future vialte zong kha Bawipa a thluachuah ting comi nan si kho ve ko. Le cucaah cun kan tuahmi vialte hna hi Pathian rian a si tiin ruat ko usih. Kan i pumpekmi vialte, innchungkhar ah Khrihfabu kan tuahmi vialte hna hi vawlei mit cun caan a dih. Vawlei mi cun tangka a dih nain Bawipa nih a kan cham ṭhan lai kha zeitik hmanh philh hlah usih. A donghnak te ah a chimmi zeitin a chim ti ahcun nan tuahmi vialte hi nanmah le nan tuah ning cio in bia an ceih te hna lai. Ahohmanh nih Pathian cu duhdenh nei lomi si caah nan tuah ning cio nan zun te lai tiah a ti mah Baibal tang ah khan. Na va kha na upat lo si cu na upat lo ning tein zun dawh si ko hi. Na nupi zong dawt ding timi Baibal nih a kan pekmi dawt lo i a harnak i hrawm lo cun zun dawh si. Cu ṭhimṭhiam fale cungah fale nih nu le pa cung kan ṭuanvo vialte kan lak lo si ahcun Pathian cu duhdannak a nei lomi si caah na tuah ning tein na zun dih te lai a ti i zeitik kan zun te lai tu cu Baibal nih a kan chim lo. Sihmanhsehlaw kan zun te caan a phan te ko lai. Le cucaah cun tuzaan ah donghnak bik ah sawm kan duhmi hna cu cu thil ṭha vialte kan tuah khawhnak ding hin dawtmi nulepa u le nau hna atu ni sining pi hin cun na tuah kho bak la lo. A caan ah cu kan vale hi upat an tlak ve bak la lo. A caan cu kan nupi le hi dawt an hlawh ve bak la lo. Kan fale zong hi dawt an hlawh bak ve an hlawh bak ve lai lo nain aa hlawh lomi lawng te hi kan dihlak i daw hna usih, i respect hna usih. Na ṭuan men ka ṭuan men cu Bawipa nih a philh lai lo i a kan pek te lai. Cu kan tuah khawhnak ding ah cun kan chung le Bawipa nih kan nunnak kha a dih umnak in a thlen hau. Cu a thlennak ding ah cun na um hmunpi in a thleng lai lo. A thlen ve nak ding ah cun Bawipa nih a kan fial bantuk tein Bawipa cu naih ve lo an naih ko lai. A bia a nawlbia a tlingmi chung cun thlalang cu i bih law cu a nawlbia nih cun na nunnak cu a dihlak in in thleng ve hram seh. Na nunnak ah Bawipa a duhmi nun kha um seh law na chungkhar na Khrihfabu ah hin Bawipa a lawm ko lai ti kha tuzan caan ah hin a donghnak bik a sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami um cun Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh.